Kok sabanyak iko sih tingga THR den, patang 500. Cica dapek THR dah? 200, baa tu? Salang Uda agak 100 lah, bisuak Uda ganti. Pakai lah tiok surang, kan tiok ado tu. Yo, Ca. Ah, ko Mak balian baju rayo, ciek surang. Baju saroman-saroman mode iko. Yo, pai badosanak ang tu, yo saroman-saroman den balian, ko ndak saroman, ko iruik lah. Ndak kawa pakai baju saroman-saroman, malu den kawan ni, Mak, samo-samo jadi. Eh, baradiak kakak baduo, malu lah nyo galak an dek urang. Iyo, nan beda lah Mak balian baju. Beda dari yang lain. Ah, yo nan banyak carito ang, ndak basyukur ang, di ma dapek dek den baju rayo, baju rayo ang kini mujua ang. Ca lai yo, Ca. Lai, pakai se lah, untuang nyo balian dek amak. Ah, ko baru mantap baju ko, Mak. Pede den makai ko, Mak. Tu baa lah katuju dek ang? Ah, iko se lah, Mak. Tapi walaupun agak jangkih, tapi dah bahan iko den taragak. Ipe nan niat den bali, nak nio ang dah. Nak nio den tu deh. Ko se lah, ko padih, Mak. Den pai pasa dulu, Mak. Ah, deh, deh, deh. Tu nak karuang tapuang mah di balakang, nak. Uish, jan, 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 jan. Niang se lah.